Tepuk tangan, sing kaon duit, luar biasa. Kanti jam 4, uling jam 7, magamel sing kenyel to. Kéné demen ati. Ngayah dini di Lembah Tulis. Ngiring nak maraga wikan. Ida Sang Brahmana madué putra Déwa Ratu. To mara sayang kén aji. Rabi kutang. Kaliné apa adané maling pusaka kéto sayang itu. Muaji. Sing cara raga ngelah panak jumah. Ampura to dané sareng sami niki ring Sumerta, tiang curhat dik, tiang ngelah panak jumah 4 bulan sing matakon. Panak bangsat. Masalah sepele padahal to. 4 bulan ya beliwat tiang kalau ngabin. Nanang tiang bangka polon. Nah, masih mati to sanget tengsan. Pin 5 dina hari H kal ngabin nih. Jeg teka pepanak tiang uling masuk nyebak bungut. Wah! Ngeling teka uling masuk. Banjar pedampiak. Prajuru rauh. Panak ngeling teka amat lekati. Pang sing lekati kida dané krama banjar perlu makejang kajemak panak oros tasé apa di bamen aja ketakoné ya. Eh, yan kagetan. Wayanan panak dia. Dadi jeg ngeling cai teka masuk apa kamu ngeling? Nelik matané masaut. Pak, pokokné mulai bemani cang jak suud masuk, cang sing jak masuk, lagi suud masuk. Kelas 3 bu SMA né bin 2 bulan né bakal tamat lagi suud masuk. Bin kal alus-alus tiang nak ngerti, nak truna sing dadi bang munyi keras. Adi suud masuk ya nak kéngkén ke kita. Lek adiknya masuk, Pak, gitu. Oh, nya jadi tiba-tiba masuk, mau ngapa motor baru? Ada ngaba Vario, ada ngaba Scoopy, ada ngaba KLX, ada ngaba Nmax. Canggih jadi nu masuk ngaba Astrea 800. Itu wayangnya kan kita. Pokoknya mulai bebanding semang, Pak, ya sing biang Bapak cang Vespa né baru cang jak suud masuk, cang sing jak masuk Vespa lagi. Tiang kal ngabin panak lagi Vespa mené botai ko polo laku. Piang, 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 berpikir otaknya. Ngabin payu apa beli motor. Pang sing lekati kida dané krama banjar, krama kejang kajemak panak koros, abu di tengah kamar, tengah kamar kebat-bat tas. Eh, ya, kita. Engké to. Cai nagih suud masuk, ulian bapak sing ida, ulian ci motor Vespa gitu. Eh, ya, kita. Lek atin bapak yang tadi ci suud masuk, ulian bapak sing ida, ulian ci Vespa, lek atin bapak. Bapak ngelah panak cai gini ukut nih. Né benunas di Merajapati. Kali anak, pokoknya memang semangat jak masuk ci ngaba Vespa ané baru. Dan lalu bapak jadi né bengelah pes 60 juta. Nyilih di LPD. Kéwala rencananya pes 60 juta né kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabén pekak cini. Buang bapak meli wadah, sing payu meli wadah. Vespa beli. Oh, gitu nih sayang bapak mau pianak tekening cai. Sing payu pak meli wadah, Vespa beli. Walau gini, beli 5 dina bapak kal ngabén pekak cini. Ci nyingané bangkén pekak ci ke semua ban Vespa. Bang taén ada nang ngabén sing ngobade sing wadah Vespa ngomongin bangkén. Saja nak alit-alit kadi mangkin nak mula kéweh dija milih patuh. Sing di kota, sing di désa, patuh. Cenik-cenik cara jani akan bisa nagih gitu. Apa buin masan Covid cara gas liwat niki. Pah, tuh. Panak masih dadi betén ci bungut, kayang kurené nglaleng milu masih. Kurené jumah bé patuh masih itu. Yén bo Covid sing dadi kijo-kijo, jak pragat jumah dogén. Yén bidan yang dadi pragina, bulan sing dadi pules jumah. Masan Covid jak jumah gén pules, iya gén tepuk. Aget cek iseng ke puskesmas, tiang negatif, kurené positif. 3 bulan jani bebeling poloné. Engkén iya gén gulis ning semeng, ning semeng. Kalau luung né kuren tiang angge lan angge ngayah milu mai ke Sumerta pas sing bang tiang. Yén payu yang ngayah mai ibu-ibu PKK di Peranten tuh pedalem tiang. Yén kéto jegég-jegég ibu-ibu tuh asal beketeko kuren tiang tuh kalah, Bu, seken. Yén kuren tiang man mai nying ngaturang ayah apa ben kadi mau payas tuh Déwa Ratu. Jelék nih. Asal poin makan ini tiang terus terang tiang saya udah ngalih sentana, udah kanyentana pulau di sini. Kéngkén potong kuren tiang, Bu, gedé. Enep, badeng. Sing pun. Oh, kan luung itu. Kalau luung nih kuren tiang jani nih, beli sekat Covid ini, pah. Kreatif luar biasa ngalih pis dua. Dija jang tiang pis tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener. Dija jang bakat bener. Yang nyaman tiang cilik lén. Aduh, semut jepit bangku. Masan Covid pesu sing bakuran itu. Ewah aja lén jani bocah ngaturang ayah tuh. Boleh jani nu pules nemu pulau nih. Jangan kalau mulai cilik nih. Lek. Lek. Beruk, beruk nyampling sidang beling nang golokan singkal gading terasi cing. Kruang-kruing baluan lilit gombleng cinoko beng angku-angku. Ada pesu ci bangku angku. Nah. Berasang, berasang iban cai niki. Kemonyakan kebus kal cumone laladon, laladon. Puniki nata jaja nata biu manginyokan di bungut nyantung bungut nyantung buka kaping kaping lobo manakan di gedong di balé besi. Panak nira keladi untin untin tunu tunu bikang bikang song kandi belaka sidang saling cangklak cangklok tulang. Berasang iban cai, berasang iban cai. Nah. Tak tok kayu kepek tomplok toke. Toke cang, toke cang, ada toke cara kecang. Haha. Santri santri bangsa berumah sono oleh pria kanan. Melaib ketemu. Adah. Jit dah kunci. Matur kusuma. Iya. Hah? Apa maksud itu? Terima kasih, ngono bahasa Bali apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan ke semak. Ada. Aduh. Suksma. Masuk semak. Iya. Aduh, aduh. Suksma. Pangbong. Aduh. Gung. Inggih, Ida dané kaping ajengan. Pertama-tama. Kaping ajeng. Lék-lékan saya keten ini. Inggih, nyomanin. Nyomonin, nyomanin. Munyungin. Nyomonin. Pangbong. Aduh. Rahajeng bengin Ida. Selamat malam kuwi apa? Rahajeng wengi, bengit. Entut ke denci. Rahajeng ngentut Ida. Ya. Apa? Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, Ida dané semeton nyama brayeng Pak Gusti, Pak Agung, Pak Surya. Ijo ada Pak Surya. Lho, kalau nak Agung Aji kan Pak Agung. Pak Agung, Pak Gusti, Pak Gusti. Pak Surya. Kalau nak Ida Bagus Aji kan Pak Surya to. Iya. Apa ci sing ngerti tai belek apa? Ini Pak Surya di. Ampura ya nggih, tiang ungkul-ungkul meju mriki. Mejujuk. Mejujuk peragakan malu ci meju. Marep teket di meju mung kita megelekan. Mejujuk. Ida dané beten melinggih sami mesilon metimpuh. Ibu-ibu konyang pejelepek-pek mriki. Ibu Samson cang menguci. Ibu melinggih apa? Pedampiak. Cepek-pek. Kan bapak-bapakné wénten di jaba glindang-glindong. Apa? Glindang-glindang. Glindang-glindong. Cuma blengsut kan bungut ci. Tiang blengsutan ya bungut jelema apa ya bungut tiang ya niki. Bungut ci ya. Tuh, mbok mamangnya bungut Cina. Yang niki nak Jawa tapi astungkara. Ada. Apa? Astungkara, ci astungkara. Ci ngomong 60 telung benang beli. Daripada karung belah. Tiang nak Jawa, tapi tiang pun ya dados tiang nak Bali, panggondong 27 ya demen ya tiang dados nak Bali. Ada demen jadi nak Bali? Lho, nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet mekarya. Tepuk tangan yuk semua pang semangat ya ini. Sekarang tuh yang di Bali mulai sekarang, ja pokoknya semangat megaé jauhnya. Cara kurang cang kan nak Bali. Nak Bali kurang ci? Lho, jemet mekarya tuni jam 3 das lemah bebangun kurang cang. Langsung megaé. Ngencah gen pules tas. Ada. Nak gitu nak anyang-anyangan. Siksikné kembung, beténé mentul. Ini mula buang di tabik, tabik. Cuk, bungut ci. Apa ci buang lah. Bungut ci buang, lengsot gitu. Jam 6 ya kurang tiang Trisandya. Oh, bangun Trisandya. Harus untung megaé. Oh, tengahé megaé. Siang bin megaé. Siang megaé. Sore megaé. Hebat. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé masih. Oh, kan bekat ke mau ci buang bungut ci. Nak lembur. Jangan. Semere gitu. Ini mula buang. Ci bungut ci. Lho, nak di Bali kan sibuk toplok rainan 300. Oh, saja. Yang di Bali mula rainan liu. Modelné. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Ada. Kajeng apa? Kajang Saang, Kajang Barat, Sing, Kajang jadi Kajang. Adi ada Kajang Saang, Kajang Yeh. Kajang apa? Kajeng Kliwon. Tumpek Landep, Tumpek Tumpul. Sing ada Tumpek Tumpul. Tumpek Kerangkeng. Tumpek Kerangkeng. Tumpek Kandang. Kandangnya mekengken ya kerangkengnya. Kan patut tai belek apa ya. Ci ya nak Bali kok sing ngapal cangkem nak Jawa. Apa, Ci? Sing, Mas, sing. Yé. Lho, Sinta, Landep, Ukir, Klatir, Tolu, Gedumrek. Ada. Gumrek. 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 Pangbok. Gumrek, Wariga, Warigadian, Konyang sing lapo. Hah? Ini dong. Kok gadian Konyang kan sing lapo. Iya. Sing Warigadian kan ci montor. Apa? Warigadian. Bicara. Warigadian. Warigadian. Banyuwangi. Ada. Lanjut. Lanjutanipun ya apa ya, nggih? Julung Wangi. Bulung Wangi. Julung Wangi. Julung Wangi, Samsung. Iya. Waduh. Wangi ya. Cang kalau ngomong jadi cang bisa kerauh nih. Sambleh. Weh, Julung Wangi, Sungsang. Oh, Sungsang, Gundulan. Gundulan. Apa? Tunggulan. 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 Kenyat sajan bungut ini ya. Ci malah ngopleh ci ngomong cang kadi lengah cang nih. nu mending munyin ci. Dung. Dunggulan. Dunggulan, Kuningan, Gadangan, Baraan. Oh. Orangnya Brumbun. Adi kok warna lagu? Cang nak mecaru juga, tahu tak mecaru. Pantai Sabta. Eh, né nak wuku né. Kuningan, Langkir, Medangsia. Pujut, Pang, Ba. Oh. Sing Pujut, Pang. Kan Ba, Pang tuh. Kan Pang, Ba. Sing misi Ba, Pang untuk kan. Suud Pujut apa? Pang. Ba kan? Pang, Ba. Makikih Gambir. Ada makikih Gambir. Kita dingah cang toh. Eh, Merakih Tambir, ci makikih Gambir. Rakih Tambir, durin-durinnya marah demen cang. Apa dong? Bulu uga. Wadah. Kelau. Buluné kelau berarti ya. Eh, balo ugu, ci ngeklek bulu ugu. Buluné ugu, ci. Balo ugu. Ugu, wayang, kelau, dukut, watu renggong. Ada. Di Banjar ya ada di mana? Eh, watu gunung, watu renggong. Tiang pura ya nggih, tiang pelih-pelih kan ya terus, ya tiang wau belajar ya adané. Sampunan ya gedék-gedék gén ya. Kadén boné gedék bisa kondén karman masih ya. Karuan, karman. Toh, boh gitu ya, Mas. Karuan. Pang boh kena tiang ngomong ya pelih ya gedebek basang tiang, Mas. Gedebek. Gedé ngono ya. Gedék, gedék, gedebek. Duh. Adané nang Jawa kan wau belajar bahasa Bali tuh kudang minggu tiang ya kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya, Mas. Wah. Wah, belajar. Boleh ngono lekat tuh. Mandhap pang sueca Ratu, Betara sesuunan wayangan riki ring Kayangan Dalem, dumun tiang gus ngemitis maluan riki, asane tiang nangkil-nangkil, ya kan. Lho, dadi numitis aja? Numitis. Dini lah ning nangkil-nangkil, ya. Dini nunas taksu pidan dadi Desa Rai, gus numitis maluan tuh. Oh, saja gus Desa Rai Printing Mas itu. Oh, terkenal di mana-mana tuh. Lucu saja tuh. Desa Rai Printing Mas tuh. Ane paling lucu di dunia tuh. Oh, jadi nu hidup. Pemati. Desa Rai itu. Bo numitis dadi nak Jawa apa. Tau kan Ci Bo Arjo bo bubar kuwi tekan Ci Bo sing ada nak ngupah Ci. Kenyal lah Bo Arjo. Mengganti, mengganti gelung Desa Rai, payung kukusan manggo jadi. Ngempang ada kabluk-kabluk Ci to. Cang uling jumah joh ngapa sing kan ngapluk, nang daripada Ci kan ngapluk, cang ngapluk sih pok. Ada. Sejak Ci ngapluk iban Ci. Daripada Ci kan ngapluk. Aduh, jadi yang penting kan lagu bebang atur ngayah. Eh, asal bo ngayah cang demen di mana? Demen atur ngayah ya. Cang di desa kan nak ngayah masih. Oh, ada odalan? Odalan di Pura Delem. Pura Dalem. Itu, Bo, di Pura Dalem. Pura Dalem. Cang ngayah ngaé klakat, ngaé penjor, ngaé sengkui, ngaé cedok, ngaé taring. Cang mula terkenal mula jelema ngaé-ngaé, cang. Oh, adi jelema ngaé-ngaé? Ngaé cedok, ngaé glangsang, ngaé taring, ngaé kiso, ngaé sengkui. Weh, itu sing jelema ngaé-ngaé ada tuh. Yang sing ngaé kan sing ada ya dadine. Aduh, tapi itu sing tuh padahal jadi pengayah tuh ya di pura tuh nang ngayah, ada tukang gaé, ada tuh. Panak cangé milu ngayah. Ayo, udah. Igel. Bisa. Lu apa makeber igel panak cangé? Oh, sing juara ya? Ing yo nang igel manuk rawa kan mula misi makeber. Lamun sing makeber tuh manuk rawa kena setip tuh aja. Eh, tuh igel isi manuk. Ah, bading. Menot, cong, buka. Ing nak panak cangé nak kuri nak konden ada wantilan cuma balik banjar konden. Begitu? Muruk di tegale. Di tegale muruk? Manuk rawa hampir cotot lipi kan, ceng. Aduh, ci ya mau lengah, ci. Mai kan muruk ini di Pinting lagu muruk-muruk aja panai. Mani yang ngelacang cucu maro dini muruk. Eh, kalau mantu sing lanen. Ye, itu ada cucu lima. Nini nak muruk masih itu. Muruk udah. Muruk tari ngabut tombak itu. Oh, baris Wiro Yudo ada tuh. Warang Yudo. Wiro Yudo. Loh, loh. Noni, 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 noni. Apa nih? Ambulan. Ya. Adi Wiro Yudo ke ambulan aku. Oh, muruk Wiro Yudo pas masan Covid yo. Oh, gitu? Begitu ambulan lewat igelin masih no. Polon. Iya, boleh nggak? Iya, boleh nggak? Ambulan lewat igel lagi di mana aja. Eh, kena si muruk igel saya tuh. Kena muruk igel sih ada oleh rot muruk igel. Oh, memangnya Dadong Rénot bisa ngigel. Iya. Yo, kadén cang bisa ngléak dén. Sing, Dadong Rénot nang mula inang ngigel. Lagi cenik. Au. Itu mula ngigel, bener. Umahné di Jaya. Waduh. Né mesti tawang yén nu ya umahé nak pidan di Semaga, umahé di Penatih. Di samping Semaga kan ada Lemo to sana. Ah, sing, sing itu. Banyak Semaga cik ada ju. Wah, ada ju itu di samping semua tu umahé. Ayo, kemana murah ya? Ayo, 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 ayo. Ayo. Dong. Dong. Ih. Kok bedik? Ci betawang, ci Dadong Pragina. Oké. Ajak dua ya. Oh. Tumbén makelo ngayah main kok sing sanget lucu raga. Ayahné banyak. Yén ada nak ngoréné. Yén sing ada. Cek main kan. Ini? Ini mah bias. Betul. Kan cing ajak panitia lu, kok ada Pragina ya? Ayo, ayo, ayo. Oké. Gamelan yuk. Aduh. Aduh, nak, Dadong nak Pragina, cak gamel kan besu ya. Ah, menengah. Gamelan. Ah, gamelan dong, dong. Ayo, dah, ayo. Kok melejit? Iki lho. Duh, duh, duh. Kok main gempa di Cianjur? Ini melejit. Ci jani lé, ci jani lé. Saya harus lawan ya. Ya. Sing kena, sing kena. Ada, ada. Ada. Keraras ngenah, keraras. Sing keraras. Tuh. Celana tuh. Celana masa merempel. Gini. You help me, okay? Oke, oke. I won't stay here now. You take my hand, okay? Oke. Okay, let's go, go. Let's go. Ayo, Yan. Kasih tarik, kasih tarik. Bin, bin, kue keraras. Depok, Depok, Depok. Depok. Aduh. Cik ada aja mau gedé, Pak Yoji. Kalau tak kalian betul. Ih, iku nyoba. Jatuh dong, nah. Aku ring Paduka Batara. Batara yang guru kepala sekolah SMP sekolah. Ah, tuh guru SD itu ada. Batara putri ring kayangan dalam Dalem Sumerta. Sira dagajak nato madak ulun kopeng mejujuk angko-angko. Ada nu sakti, Bang. Aneh lu. Iya. Sing ngomong dikit. Nah, nah. Cang lagi madak. Madak, cang. Cang ngomong. Pakai. Ayo. Madak polon cipang kedék madak didian cing nganti bin manis semangan. Jatuh semati. Sing tidak. Sing kedék. Bedik sing kedék. Mantuk kai belék. Kumat batuk cang. Kalau cang sing kedék. Eh, Usut. Hah? Usut. Tidak. Iya. Awang biasanya. Lo kadén ci dadi pragina ngayah dini di Sumerta. Kadén ci sing sakti dadong, dadong pragina. Dadong pragina tawang ci. Nyén. Tumbén ci inget kén kawit tumbén ci ngayah paling kolon bawah. Halo kadén ci dadi pragina bin ci noban dadi bendésa adat ngejang ka jitung ci. Kén dadi pragina bin anak bunga suun jani kukusan suun ci mai. Ci pidan sing milu beto kén ci. Cang opak ci benane cang opak ci. Iya bungane pidan tawang ci dija nang ngigel arja mani penting masih uber ke lua-lua. Eh, yén sing ada cang, berarti cang sing milu kos to. Ngaji Bang Ji mereka ke dia gitu. Sing maksudnya yén sing ada cang kan cang sing milu berarti kos to. Oh, kadang cang sing ada cang sing pragat menjalan gitu kadang apa bawang ci. Kan ora sija malu tumbén kicen ngayah. Padahal yang pidan kena kang ngayah sing ada nak ngut kadang kang liu di honor kadang kan panitia sing dawet. Inget kén kawitan enggak boe. Dong orang itu. Orang itu engken. Dong orang nyinggung-nyinggung. Ngelongan nih juga. Sing tadi nyinggung. Malarapan antuk manah nih malu titiang atur sebab agung bakti titiang dadong Rérot. Kadang tiang Wayan Juwana Adi Saputra. Sang puniki Dék Cilik I Madé Sudarsana. SSN. Nak ngonci kena masuk kan SSN tu, Dék. Apa? Bang adi orang-orang itu kan akhir ci dadi bendésa adat, ada itu. SSN, bo bendésa adat, adi cai-caiang masih jero gitu nah. SSN. SSN. Sana sini nongkrong. Nah, yang penting rahayu sing gitu. Lan ngaturang bakti. Sawatara ngawiten apa? Iya saja nih pragina mara Ratu Betara saking puniki. Wau duduk titiang niki ceng ya taksu pamargi. Titiang sawatara 28 tiban dadi pragina. Ulian tiang ayah sing utamang ne madan arta, dharma, arta, kama lan moksa, dharma ne utamang titiang anut teng sugina sudarman titiang riastu arta lan kama moksa sida keciluk. Pirang guni rana mider sirang gumunidare. Iya. Apa tuh? Oh, sing ada. Bang serem kadén. Nu kan udah salah iya bocil. Gedé-gedé. I Wayan Sumada wastanipun MBA. Apa MBA? Lanang bola adil. Cina di lanang bola adil. Oh, pidanane bola man tukang traktor mah. Begitu? Pemulung mah. Dani? Anyu di duka dewa sing duduk, ngedo-ngedo di penatih. Nah, agak pengadaan selamat. Nah, Tuhan mengizinkan kita bertemu. Di mana ada pertemuan, di sana ada perpisahan. Di mana ada perpisahan, di sana ada pertemuan. Lan tunggalan satu bangket. Limang banjar Sumerta Kaja ring wewidangan Ketapian Kelod, Banjar Ketapian Kaja, Babian Kapas Kaja, Banjar Abian Kapas Tengah, Banjar Abian Kapas Kelod. Adi onyan tawang do ni dong. Dong mulai cenik dini. Tiang dong ini. Sané ngamongin ring kayangan Désa Banjar Sima, Banjar Pande, Banjar. Sing kemeng. Wani di désa, cing atur ngayah, mula kéto, mesti nyuang, kan menyelebah, dan cicing, sudah wangi. Aduh, tumben keras-keras. Kena arah, mau deh. Udah lagu panas suaranya. Takutan ini duang gelas itu, duang gelas ning. Bin mani apa bin nah? Dadi minum kalau tu bes keras. Apa tu arak tuak? Yo, kebluk nemen keto. Tunggalang sabda bayu idep pangkep di Asanin. Asana. Asana. Tuh, boy, yang asana harus asanin, Bang. Ada kamera, bin cai anu dengan Bin ci keurus nyo ngajak PHDI ci, bin. PHDI nyangki ya, asanin. Kena iyo, ngapa kemo, cang kena cang sing kemo. Zaman kemajuan teknologi dek dulu. Dek cilik. Cilik. Berandal nyamo. Weh, cang dulu mana ci? Cang bidan cing udah rekam di media sosial, naik ke YouTube, oh, mbur, gua ada gitu, ci, cang. Oh, cang sih gitu. Dia ada mau doang, play itu coba itu sama, naik. Tolong media sosial, edit itu jangan diperlihatkan ya. Nah, nanti bedi kan lucu-lucu nih kan, nah. Aksara suci jangan dipermainkan. Ramo Yano. Ada. Rano Yamo, dok mantan Gayatri, yang sing raga ning ngemiang agama, budaya, tradisi, nyén kalau ren sing apa raga ning ngemiang raga malah lan raga miara. Udah banget ganti anu dilecehkan oleh orang lain. Nah, lu kalau nunas coba kalau ngopak nih. Iya saja. Tunggalang sabda bayu idep dek cilik. Ning kenah, ini puyung kenah. Bau. Kita memata anji dek cilik. Po sing not. Ngidam, ngidam kan sing not apa? Ngidam ngerano sika, ninggalang sabda bayu idep kenah cai ini majalan ke jeroan di ajeng pelinggih gitu, kenah di jalan. Nyik, hah? Kenah jalan kemu. Ya sing kegat tuh. Tadi tuh. Kenah gen majalan, berarti sing jalan sing kat itu. Kenah di pelung utama, pangidang nekat, jani pang kenah, ji dekat di Giri Manuk, jidang, ji dekat kenah, non. Cen paling engal kenah ke batis. Kenah kena paling engal. Marapan antuk sembah pangastutin titiang ning nirmala, titiang itamat di dadong nirot di Wayan Juwana, adan tiang di Banjar Semaga Penatih, Gang 3A Anyelir nomor 4, Kelurahan Penatih, Kota Denpasar, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Banjar tiangé Banjar Kuta Kelod, Kerambitan, Tabanan, Jalan Melati nomor 26. Tiang saking Teliki, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Nomor telepon 081000. Oh, jangan sing nomor telepon. Ah, saya ada nak ngalih bondras. Kok merasa udu? Eng. Seger? Kapah. Karena yang mau belajar, ané pidan pengalaman suba liwat, pasti nih kal teka sing pasti. Angkara sing ada nih langgeng di gumi nih, mungkin lah sugihan, mungkin pidan raisa. Ada bulan ping telung asup, ping sasut, sing igel, jadi misi papat, telu kan buaget. Nih maknai kembalikan positif kita, pikiran kita nol kembali bin lan melajah ngayah. Ayah kan, ayah. Coba terus sing ngomong. Rakan sembah bakti titiang ngaturang puja lan mantra batu Betara ring jaba tengah pura Kahyangan Dalem Sumerta, kira-kira dah kasih sembah bakti titiang. Andai ku tahu. Mantra tai belek. Mong telung dasa tiban dadi pragina. Beglek pun nang ijo. Lagu bop nengok. Untuk semut dengan dijejan negak nunggal bayu sabda ijo. Sinawang desa Kalopatra desa mawa cara. Eh, ya nak mau tu mau mantra, nak mau mantra. Né puji Sinawang desa Kalopatra desa tongos kalau waktu patra kadang dijo tongos di jaba tengah. Hah? Desa mawa cara, cara dini melen, cara di Penatih, cara gumin ciri Gianyar. Nggih. Jani ngangon nak sima ngangon dresta yang di jeroan dan di jero mangku malah memantro. Raga wak wong tani kelem panjak biasa apa bisa ketok atur dengan cara apapun dalam bentuk apapun kita menyembah Ida Sang Hyang Widi Wasa didasari dengan keikhlasan, itulah cara bakti kita yang tadi. Cang bongkon orang itu, Bang. Kemaluin dong, Bang. Daripada cuma Kengken sima, topling pa angon. Apa sima? Nyebak daunnya kan tuh. Tegak, tegak. Oh, tadi gitu dong. Iya. Ini, ini, ini. Yang penting didasari dengan keikhlasan. Belus, belus itu. Bon, bon karpet kesir-kesir apa dadong ngentut sana. Sarupet gitu. Ada aja. Igis. Cia basa apa bisa gitu aturang Tuhan tu madan mapesengan Ida Sang Hyang Cadu Sakti, Wibu Sakti. Hah? Maha ada Prabu Sakti, Maha Kuasa, Jenana Sakti, Maha Tahu, Kriya Sakti, Maha Karya. Oh, gitu. Dengan cara apapun, bahasa Bali, ci bisa bahasa Bali, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Jepang, bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Memedi, bahasa Memedi yang mau. Kayak bahasa Memedi. Iya, Tuhan Maha Kuasa gitu nah. Apa bisa aja. Bahasa Bali gitu. Andai ku tahu yén tiang nawang. Wah, tiang ci. Iya, bahasa Bali. Kapan tiba ajalku? Buin pidan kal mati, dadong tiangé. Dia ada misi dadong, léak, ibu. Ah, gitu. Kapan tiba ajalku? Bén pidan teka matin icangé. Mara pas ini mati malonan. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Sih. Aduh, paduka betara betari sami, pamekasan malinggih-malinggih niki ring ajeng aksi semah pangubaktin pajak damu singgih iratu. Mangda sareng sami nemu rahayu. Kerta dirgahayu, dirgayusa. Murah sandang, murah pangan, pitui ekonomi mewah mangkin. Malih siki Ratu, sané mangkin sané pinih utama tunas titiang Ratu. Apa tunasang tiang? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Peragaan guru paka ya. Kenyel titiang ubungipun, yolas pademipun mangkin Ratu. Patut Ratu. Lo kayu melanas cina, tepatinipun taman. Apa orang ci? Kenyel ngubungipun, berpikir ci dadi jelema. Engkén. Berpikir ci dadi perti sentana. Apa pikir? Ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh cai? Ah, bojog ci. Cang ngubuh meri. Oh. Cang sing apa nang iba? Ah. Sing ada dadong ci, ada mirip iban ci lekad. Déwas tu ci bani ke ngomong nah, ida dané dadi saksi, ida betara di kayangan dalem dadi saksi. Bén bani dadong mati, diolas cang sing numitis di keluarga ci. Maksud dadong? Bén bani dadong mati, ida japén nah. Hah? Cek untung itu kadini dang ini di tukad bindu eh. Dadong ya? Pang maan dadong bani numitis, sing bén mati dadi manusia, pang dadi beburon, dadi gumedak gumitit. Dadi apa? Dadong kal nunas dadi uleg kiri Ida Sang Hyang Yamadipati. Kemudian dadong dadi uleg. Pang maan mani dadong ngurek-ngurek bangké cini di situ. Pang majalan dendam dadong ni matan cini nelik semalu amat dadong. Mau mesan dadong? Ah. Nah, yang bekerja pegat keluarga dong. Pegat aja. Pegat. Nah, lu jadi suwet cing udah nah. Nah, cari dong. Ya. Cari cen dong, Cian. Tuh, beda gini. Ini di renung. Hah? Betelah hadap ke depan, Cian. Tegal dong. Tegal cen. Tegal ni. Di Kenyeri. Ada benda tu? Nu ada suara, ada apa sih? Apa dong, Cian ni? Iya, ci ngujang ci dak pakai warisan. Pakai warisan. Ya, nyebut yang ci dak ngaruh warisan. Aluh, ben mani ci man. Ini caranya? Ini caranya. Hah? Malih main ada tu, ada telabah daun ni. Ada, ada telabah daun ni. Dadong di ngaci di tebenan. Ah, dadong? Dadong meju di luanan, ci benyaga. Oh. Man warisan tanah air Indonesia. Apa tu? TAI. Nah, yang begitu patuh masih. Dadong dadi uleg, cang benan masih numitis, cang sing nyak dadi ilmu. Apa sih? Cang masih ijo numitis, pang dadi siap. Cang dadi siap. Pang maan cang nyotot-nyotot uleg dadong rerode. Dadong rerode dadi uleg di semua. Licung, licung, licung. Teko cang dadi siap. Ajak cang. Kau, kek, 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 to, to, to. Bangkau nasi bot uleg dadong rerod. Mati. Bangkau nasi. Bangkau lede dadong rerod. Oh, ci balas dendam. Mana? Nek deng kedua ci jadi gini nih. Oh. Apa? Ci kalau dadi siap. Dadi siap. Mati ulah dah mati kan siapa ben mitis. Dadi apa? Dadi lubak. Gitu. Di jodoh siap medem sebilang peteng, dadong dadi lubak. Nah, di rumah beliau kelana cing medem. Dangin-dangin ini di samping tukad, dadong dadi lubak, caplok amah dadong, uluh cang pelon bo dadi siap. Ket kebulun amah dadong, pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Mati siapa? Mati pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Aget cang bo makuris. Pang sing amah bulunne. Oh, dadong dadi lubak. Ah. Nah, mati siapa? Ben mitis. Ada apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Huh, pasti jelema mulut cicing, Ci. Cicing, Ci, yang cicing, Ci, mula. Ci mula jelema cicing. Iya, malu. Cai. Cai cicing. Ah. Cai mengkengken ya, dong. Mencucu. Ayo, cucu di cicing, ada apa? Saya cicing. Iya. Aget cang sing milu. Apa sing milu pergi no jak telu di panggung yang dijebok cicing? Ne dadong cicing, cai berarti tain cicing. Ya, Pas. Tain cicing. Oke. Ci kal dadi apa? Dadi cicing. Dadong bin nitis. Dadi apa? Dadi dagang saté cicing. Aduh. Dia ada cicing lihat kemplang dadong gorok dadong dadong saté pang mati polon bo cicing. Nah, mati cicing bin nitis. Siapa, Ci? Dadi Satpol PP. Sudah lagi Satpol PP. Bang mancang ngejuk-ngejuk dagang saté cicing. Di trotoar tuh dong dagang saté cicing tuh ngepek saté. Ngepek, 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 ngepek. Teko cak Satpol PP né duang truk. Langsung tepiur nyemak pentong kamplong, kamplong, kamplong. Bangko nasi bot dagang saté cicing. Bangko nasi bot saté sing kena, sing kena, sing kena. Oh, di apa, Ci? Dadi Satpol PP. Dadong kal dadi betara. Terus apa dong? Sang Hyang Suratma. Enggak dong. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Oh. Dadong dadi Sang Hyang Suratma, Ci dadi Satpol PP. Eh, kita jebok Satpol PP. Dadong Sang Hyang Suratma, apang agung dosanto, mangké tak cabut atmamu, tak bunuh dirimu, bangko dah sekalian kita. Dapat anci-anci. Enggal ci bangko, bin numitis bin bangko, dadong numitis bin bangko. Aget tain cicing sing numitis. Kan sing bangko-bangko. Woi, dija ada tain cicing numitis. Nyén ngurin dadi cicing kawang nak tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Nah, yén begitu dong, cang milu dadi betara ané paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci cara dangat-dangat? Nah, yén ci dadi Mahadewa, dadong dadi Jodha Akbar. Ulah, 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 ulah. Apa ulah-ulah ci kena? Dija ada hubungné Betara Siwa Mahadewa jak Jodha Akbar. Ada, ci sing dia balé TV yang jebok. Engkén? Balé TV film Jodha Akbar tuh, Hah? Apa yang terdapat makna dalam cerita tersebut? Apa? Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oke, itu dong. Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Amongkén gedén lengan nak muani, amongkén nyempang kumis gedén bayun nak luh né nyidang ngelemasan. Oke, itu dong. Iya, sekala anu cén sitang nak luh kena muani. Nak muani. Sing mungkin. Itu gitu. Iya, kenyataan berbicara. Apa? Wanita lebih kuat daripada laki-laki karena wanita mampu membawa dua buah gunung dan sebuah danau yang luas dan hutan yang lebat. Wah, lengkap dengan lubang buayanya. Laki-laki, you bohong bilang kuat, kemampuanmu hanya bisa membawa dua butir telur dan satu burung kutilang. Untung sing kena belu burung. Ada mau takon, Ci? Apa takon dong? Di Bali, di agama Hindu percaya Sang Hyang Trimurti. Oh. Apa, oh, Sang Hyang Trisakti? Oh. Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Nah, istri. Dewi Saraswati saktinya siapa? Dewa Brahma. Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Hah? Suud Saraswati kan Banyu Pinaruh, Soma Riba, Anggara Riba, Buga Riba. Maksudnya apa ya? Ngawan cita cicing. Nu pendek ini. Yé. Eh, Dewi Sri. Dewi Laksmi, Dewi Sri. Oh. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saksilah ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka pesan Dadong Erot, jangan lecehkan wanita itu. Gitu. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan? Di sana wanita itu akan leceh. Ini maksud situ. Tidak lah kau nengok. Di mana wanita itu dilecehkan, di sanalah terjadi kehancuran. Terjadi kehancuran dalam itihasa. Apa? Carita Ramayana. Oh. Dewi Sita diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Hancurlah negeri Alengkapura. Wah, uluk-uluk dong tuh. Maksudnya? Dija mara Dewi Sita mara culik kita agen, wah, hancur Alengkapura. Ai, kena dong. Mara culik kita agen, wah, hancur. Bas keras bobok dong tuh. Eh, kena ci yang saya culik aku jang. Celek. Ci sing ngerti agen pelai bange. Oh, pelai bange. Salah satu pelecehan anak lo. Oh, saja. Zaman Dwapara Mahabharata, Drupadi ditelanjangi oleh Dursasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Oke. Zaman kemajuan teknologi IT media sosial. Ah? Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Eh, zaman balik bendo gen tuh. Ada apa bendo gen, Bang? Ariel mula jahat. Ariel tuh. Cang sing tanjene nyang cepok. Hebohlah dunia, teknologi dunia media sosial. Dihukumlah, makanya jangan pernah melecehkan wanita karena wanita itu adalah tempat kehidupan bagaikan tanah. Tanah madan ibu, pergi nak luh ngelah pianak masih madan ibu. Dadang! Dadang, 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 dadang dongkang. Dadang, dadang dongkang, dadang cara dongkang. Bede, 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 bede. Oke. Berarti dadongé dongkang, ané teka emplékan ya. Kok kén bungut ci kena pengésan. Pang makupak bungut ci dongkang, kita ben pok dongkang ngésang bungut bané. Wéh, macem-macem kén bungut dadong, macem-macem kén bungut dadong, macem-macem kén bungut dadong. Nyén, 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 kata genges dadong tuh, ah? Ini, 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 Bang. Nah, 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 nges, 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 kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, seluk cang bungut dadongé nah. Nah, seluk kikih cang bungut bané. Nah, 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 kikih pesang cang bungut dadongé nah. Anu sing cang melon bané. Yén dadi lengis, cang adep. Pas di Peken Tapian adep. Yén ba payu cang nyilih pisné. Lengis, don, den. Woi, ini petogin. Gelar-gelar saja mau. Ayo banyak kita saja antam saja sini. Eh, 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 macem-macem kén bungut nyi, bungut-bungut cia, nyén ketagih antam situ, ah? Bungut nyi, bungut nyi, bungut nyi, Bang. Nah, main, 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 antam, antam, main, kita pasang cang, kita pasang cang, judo cang bungut cia, ya. Embe lagi judo, main tinju cang sini. Nah, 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 main silat cang bungut cia. Karate cang nyi. Nah, main, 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 kita pasang cang, kita pasang cang, kungfu cang bungut cia. Main, udah ini nih. Terus, terus. Ke WC apa cang nyi? CW, CW. Tuh, Bang, WCW cang nyi di WC nyi. Cang bang lawan cang. Cili, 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 cang, cang, lulu. Cili, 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 cang, cang, lulu. Siap. Selengger cang bungutnya. Awas anak keles bungutnya pas selengger. Eh, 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 macem-macem kén bungut cia. Nyén, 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 ketawa, selengger cito, ah? Bungut nyi. Nah, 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 selengger, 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 kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, jongkrak cang bungut cia. Nah, nah, jongkrak, nalpot cang bungutnya. Eh, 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 macem-macem kén, macem-macem kén ci main, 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 rem cang bungut cia. Nah, ngoyong ya cang. Rem kan ngoyong. Gas, gas. Ilup cang gas nih. Becik keloping. Hah? Eh, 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 kenapa cang kempesin cang ban sepeda motor cia? Ah, ini mara pas. Itu tuh. Yén mbok kempes kan cang ngumpul. Iya. Lecis, lecis, lecis. Wéh, kedap basang cang ngadep cang sepeda motor cia. Nah, adep bongon. Eh, cang lah sing motor. Berarti motor ibané adep. Nah, adep bongon. Wéh, ngéné, wéh, ngéné, wéh, ngéné, bungut itu kan cang kebiasaan ngawang-ngawang, nak makarya ayu, puja wali, piodalan, iki, dan puja kangen dalem, tuh ngawang-ngawang gitu. Nah, ngéné, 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 ngéné. Oh, wéh. Dadang, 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 dadang. Oh, apa ya, Mak? Dadang ngonge-ngongean. Akang meniji ngelakuran eh panak 27 renang gelam atemu masih pilihin ngalih dewasa ngadi persis dano. Yang naik panak di pengerupuk kene ini dah naik panak di nyepi naik. Oh, di nyepi naik. Pang kalem. Nyak, nyak kalem. Nyak pasti kalem. Oh ya nyak kalem. Engkén. Kolok. Nah, ya ci nepuk di nyepi panak kolok. Aduh, gas nem dagang di lapang bubutan. Wah. Ah. Eh, bungut kene. Apa lu kene sih kayak Nah, nah, kolok medagang sate penyu. Asli kenapa? Pak, mriki Pak, numbas sate enak-enak penyu. Oh, kene itu penyu. Kene itu penyu. Penyu. Bu, mriki penyu. Berarti yang ci aja kurang penyu, Bu, penyu, Bu. Ah! Nih, udah bes becak nih, apa kan ubar zaman jani. Segera gumi di gumi ini makejang sifat nemayo, sing kelabo mati surut nih kanang artereng gerehe, yan ilangnya tan anu winawan yan pejah. Apa kan ubar hidup zaman jani nih? Adeng-adeng nih, peplapan nang sastra agama na pelajin, biar lambat asal selamat, alon-alon asal kelakon nih. Oke, dadah. Nih. Lamun keto. masaki. Sing nawang di jaban pura. Cicing masaki, cicing jelema apa né? Ning, kebas becat, Ning. Apa pas jelék, pas becat jelék, pas adéng-adéng jelék, angkaleng cara raos Bupati Badung Giri Prasta, Ning. Biasa-biasa gén, Ning. Kéto dah. Aon, Ning. Nah, nah, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dodong, dodong sayaga, nah, jani ditu yang lakar pesu jani, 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 nah, dodong. Nah, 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 lamun kéto, dodong suba siaga macam ini, dodong ini penyakit susu makta ini banjar limang banjar suba pejang ada di Jaba Purane datang ke penyakit aja yang mana-mana. Kita masih jebog, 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 jebog siaga, nah, jani ditu yang lakar pesu jani, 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 nah, jebog. Nah, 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 yang bakal pesu, pesu, pesu. Aduh. Kita masih jili, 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 siaga, nah, jani ditu yang lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu, nah, jili. Oh, ya. Pesuwet, Bro. Nah, nah, Ning, lautang, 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 Ning, ceker lagane, Ning. Tiba pitung penalikan. Oh, inggih. Luar mewang sopan. Dadah, sayang, dadah. Lautang, lautang. Wéh, dak cili, Ci. Kéngkén kena, Ci. Kéngkén kena, Ci. Kéngkén kena, Ci. Wéh, suud. Kéngkén. Wéh, sing dingeh, Ci, mara. Gamelané ditu suba makebiung, dadong suba makesiab, jebog suba makesiab, Ci ngudiang sing makesiab. Aduh, lupa aku. Wéh, yén nak makesiab ketingahan munyin gamelan. Dia ngerti, Ci. Tetujuané pang nyak kompak, pang nyak kebersamaan, atuh tetujuan dané Empu Kuturan rauh ring jagat Bali, ngardi ané madanang sembilan sikta pang dadi kahyangan tiga, pang nyak iragané mabriak-briuk sapangun, manyama braya, kita adalah bersaudara. Wasudewa Kutumbakam, gitu lah. Bang, bareng-bareng. Bareng. Nah. Bareng makesiab, oke. Nong, neng, nong, neng, nong, nang, neng, nang, nong, neng, nang, nong, neng, nong. Ceng, jeng, ah. Kesiab. Langsung. Ngerti? Ceng, jeng, ah. Ah, ah. Langsung buka tenang. Ngerti, Ci? Oke. Ya. Lama. Ale, ale, nyanyi, nyanyi. Ngerti, kita ngerti. Yang bidan kan gamelan yang nganggo gegut. Ah, itu nak apa cuma nembak Pak Kompak. Oke. Lawan si play lah. Wéh, kunir. Mara ci kejit-kejit arina. Ada yang kejit-kejit, kunir ci siap, siap. Oh, toleh cang ci. Ayo, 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 kita bungut ci, ayo. Kéné né cara anu, awak sing nawang igel, cai uling Jawa. Hah? Jani lah ada di duri. Tuh dong. Ya, di malu angkal yang sudah yang pemargi desa Pakraman, ada mangalan desa, ada pemimpin, ada di duri anggota. Cai jadi anggota, kéngkén igel cucun ada, kéto ci igel. Dulu, ayo. Oke. Ah, benar. Oke. Dua teh cang, kéngkén igel cang apa nyepan? Kéto dua teh di duri nah. Kéto. Nah. Nah, siap, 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 berbaris, berbaris. Yuk. Eh, bojog ci, ngudiang ci bisa di malu cangé, orang cang ketuni di duri, ngudiang ci bisa di malu, jadi kéngkén kata ci sebenarnya. Cang culik-culik kan ya. Ngudiang ci culik-culik ci ya. Ci nyulik-nyulik cang, di cang lagi nyulik. Tadi nak saling culik. Oh. Ci, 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 ci. Berbaris, berbaris, dumunin. Sing dadi ci ajak dua di malu, pokoknya ci ajak dua di duri. Eh. Ci yang udah tuh. Ancuk cang jitné. Adi ci ancuk jit. Ya kéto ang jitné ci ancuk cang. Saja ancuk jit deh. Eh, to jit cang nawang ci kal gopala. Sing cang nyerahang jit to. Oh, gitu. Ah, kal gopala nak kéné kal gopala nawang. Sing ancuk jit. Eh. Ayo, gimana berbaris? Ya. Siap. Nyi, kalau nggak, Nyi. Eh, lutung, Ci, bawa rencang, Ci, duri, udah, Ci, bisa di malu. Udah, Ci, bisa di malu. Jangan kalau kau di Nyi, bisa tinggal itu. Jangan di malu, ya, Cang, kamu ambil tadi, udah bisa main sama Ci, kayaknya kan Ci sebenarnya. Ada Cang bisa di malu, di, kan mau itu. Ada Cang, tak kau, Ci? Ini tak kau, Cang. Ya, tak kau, ada. Kita bisa di malu. Jangan-jangan ulang tuut, iya, dong, gitu, gitu, lah. Beres, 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 lima bulan ini. Nah, jadi bincang ini. Ya. Udah. Kan lanjut, Jim. Ah. Sing, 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 ayo. Beres, kan, beres, kan, beres. Ya. Adi main basket. Daripada konyang main bulu tangkis. Mamasan Piala Dunia ci main basket ke mati. Kan ada orang tua, masa orang kedua, apa, lek-lek pesu. Ujang-ujang penyanyi kali kalau nenek, kene bisa penyanyi. Cang. Cang bangun jujit yo. Yo kan bang, cilik kan. Maksud ci kéngkén. Nih, cucu nenang ya dua nih, di jenang, jenang nih cerapok ada nenang. Ini nak cucu penuduk nih. Cang cucu nih, cang cucu dadong, sing cang, cang diaban jak yo. Satuan nih, satuan nih. Ketahuan jadi bareng kita satu kos jak yo. Meceki, meceki bareng-bareng. Nah, jenenge otoké pun awak. Ini cucu dadong awak-awak ci. Tawa aja dadong kan terus lah cucu. Adi yo kan asong ini dadong, cang sing asong dadong. Nyi kan asong ke dadong, cang main apa ngasong nyi? Eh, engké? Terus nyi asong ke dadong, cang main apa ngasong nyi? Ada. Apa? Apa tawang ci? Coba tawang ci. Apa tawang cang? Tawang ci apa? Eh? Masuk, berarti sing demen masuk, kagak masuk nak sing demen masuk. Betucun dadong masuk, ini demen dadong bangga tekén yang pianak. Oh, bangga. Iya, iya, itu macam-macam nih. Ini, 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 ini. Ini pianakné apa cucu, eh? Bin cucuné, bin panakné gitu. Jadi cucuné tuh nih panakné gitu. Maksudnya, Ken? Tuh, busan ini. Ken. Demen cang lah cucu. Cucu nih, cucu. Cucuné? Hah? Tidak sih. Cara panakné. Satuané, satuané. Satuané jadi nih ya cucun dadongé. Tapi ini sebenarnya ya nak panak nih. Cah nih. Maksudnya yang kayak regenerasi, iraga ngancan tua kal sekejap kal nalin bumi ini, pang ada penerus patuh cara jani, tetujon nang Ida Betara tedun napak pertiwi, sambilang nincap apresiasi seni kepada alit-alit generasi ini di Sumerta, yang sing kening lanjutnya udah ngelanjut kan. Jangan pernah ragu-ragu melestarikan seni dan budaya. Saja. Ah, ini bukan jani kan regenerasi. Generasi. Jelek aja sebang ada wong panggiran ya pang teman tanpa boleh juga nak ngerasa. Engkén unduk nemem itu nah engkén unduk bes joh. Masuk, masuk, masuk. Atau kemudian masuk. Bu S2, S2 nu masih sebet-sebet gitu. Oh, S2, S3. Hah? Yo S2, cang S3, sama sombong. SMP, sama SMP, dia cuma S3. Badah SD, SMP, SMA. S3 dong. Iya, ci, apa? S apa? 1. S1 benar, minimal S1. Jurusan apa? Ini misi jurusan, nak tekuling kelod ya. Apa? Dagang. Tiluli. Tulilu. Mas S2. Enggak, tinggal satu ya, S1 ya. Dagang es tuh. Tujuan pangai panak dua, kagak ada sastranya no reno sugih manglih anu waro guna mangluhur, sing ada pesugihan utama ilmu pengetahuan gitu nak ngerosang kawan. Nah, ini nih, sebelum kita jelas. Takon, takon. Juara satu main di sekolah nih. Juara satu sekarang. Ah. Juara satu. Sekarang juara satu. Juara satu. Murid jak dua mati besik. Ya, betul, juara satu. Berarti juara satu ya, juara sing ngebol ya. Jadi pening kene apa kesempatan? Luir pucuke kebejak dado dano dene. Ya jadi sempat dado hidup sempat. Uling nak, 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 uling nak. Dadong. Engke. Dadong. Engke. Kayak pura-pura gitu. Eh, sing ada ngomong-ngomong. Siap. Gila. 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 Suang ini. Ah. Eh, ci mising ada, ci. Do nak ngeling gitu, apa nih kesebeteng nih? Dadong. Engke. Iyang kalian aja tunang iyangnya dadong. Ah. Loh, eh, kok kalian tunangan kan nyebak? Alih aja mulai makan bak di jerancam sih. Dorang, ci. Dorang, ci. Dorang. Dorang, ci, tak pakai nganten. Udah macam-macam, ci. Ini panaknya apa? Ci, ci. Ah, kadang ngawak-ngawak nih, mai, mai. Udah sebat bae generasi muda di Sumerta. Jangan pernah kau stres, jangan pernah kau frustasi ditinggalkan oleh calon pacarmu, cepacarmu. Bukan satu bintang di langit. Dunia ini tidak selebar daun kelor. Karena kelor bukan dunia. Kelor dunia kan cenik yo. Do sebet né. Né mara Ida Wa kalin tunangan. Aduh, Ida. Putrining Dirah Diraja Sri Dyah Ratna Mangali kapandung kalin kurenan né. Rabi makaon. Gulian anggo tresna ngemaling pusakané, to sing sebet ngudiang Ida Wa sebet. Terus kalin tunang yang mereka dadong mati Ida Wa sebet. Ngudiang yang sebet dadong mati, wak tua mula kenana mau mati. Ya, pas, pas. Eh, kalin tunang sebet ngeling, kalin dadong né mati sing sebet. Wéh, do kéto anga cening, bakti tekéning catur guru, swadhyaya guru wisésa guru pengajian guru rupaka, yén sing ada rerama, sing ada dadong, nyén kaorang, alih iboé. Dong takon kéné. Oke. Ning ngranang, nyén ngranang, nyén jatuh dekat gumi, nyén bapan ning, mémé ning. Nyén orang cang, bapan cangé. Juana, bapakné Juana, ditu di Sumbago mah. Wah, cang. Cek, cek. Méméné di puri. Ini ada méméné puri. Bapak anjingnya yang naik. Wayan. Sugana. Bapak neng dadong ngai, dadong ngai. Nyén ngai. Kumpi, kumpi ngai. Nyén ngai. Buyut ke buyut ngai. Nyén. Klewaran, klewaran ngai. Nyén. To bo sing tawang, ané sing tawang to bo madanang Sang Maha Pencipta Ida Sang Sangkaning Paranumadi. Ngerti to? Tawang nyebak, tawang sih. Tunang ngalin sebet. Dadong mati ya sing sebet. Silu sebet kéwala bekal ngeragané ben kebisan. Kadi pamargin dané Empu Bahula, satya ring gumi, satya ring guru paka, satya ring guru wisésa, satya ring guru pengajian. Satya kén rabi. Kén rabi jani puprakat né madan kewajiban dané né. Dados ngajak kang Darma Sadu. Yan sarojani mara menuntut hak. Hak to. Gumi politik hak menutama mara kewajiban. Yan dané Empu Bahula kewajiban jalan mara jani hak tuntut ngalih tresna né sujati. Do nyeni déwa né jani dajak dadong nulat tresnana Dang Hyang Drona. Inggih to. Ané madan cinta buta. Pang nulat cinta yang berasal dari kebenaran, do cinta ulian uli rama tekén pianak, pang sing cinta buta to ira rama bangga kén ngelah panak to madan cinta sejati. Cinta sejati. Pang sing panak bangga tekén rama, pang sing kéto. Oh, bading no? Bading. Yo, nah. Kalau rama bangga kén pianak. Nah, jani dadong eno adoren uduh cening cucu sayang. Nah, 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 cening, cening cucu sayang anak ibu déwa. Mula janing kakang awak Darma patut tegugone. Jadi umur-umur meneh bener harus belajar, belajar bener nama metingkah, bener bener melaksana apa anggon dasar. Darma patut anggon dasar. Uling cenik nu melajah suwireh cara ketatuan ya mangan dina cenik pedas lakar mangan. Saja. Apa ne sanang pelajah? Apa? Melaksana tu kewah. Bener. Yang raos jak mapinah, halo. Halo. Aduh, bongan maring awak lagu teka ucap sombong. Di suba bisa lah, bener ben ada gegodan, sing dadi bener sombong. Bangga tekéning padewekan merasa iba suba nekang hasil. Nah. Merasa mau binyong-binyong hitung, tonden karuan. Pira wong sakti selungal, mungkin jelema sakti kedidian nyalana pragat gaé sing ada. Ida patut raga ngalih, seraya kanti ngalih tulung pinulung. Nah. Mara cening duweg jani bo, bodana, permada di kene rama. Nah, nang titik. Ada sumur wiwit kene galaran. Kau bener sombong, ngelah bener madang wiweka. Wiweka nganggo rasa. Kau ngerasa. Rasa cen bisa milih ne beneh teken pelih ya, semua sudah dicipta suwirah manusane iket tekeneng sadripu tekeneng sabda tinira. Saja. Pamekas jani di lemah tulis. Nah. Lan bakti ne nindih kang swanegara, nah, nindih kang pelekad deng tanah, pelekad. Pitui raga ipanyah. Sang Wiku Empu Bradah ataning Sila Wikrama. Tuh, tuh. Maklepuk api né tolih cicilik. Matetenger ngeseng waringin Déwa Ratu. Walunating dirah suba kadung belih pamarginé, singsal pamarginé duking nguni. Yata matemahan darma pangira matemahan weci. Nah. Tepuk jani kéné lan. Iya. Suwireh di jagat Kediri suba grubug guminé telah pepanjak kemati. Saja, Ratu. Iraga di lemah kudus pang sing kanti ketiben nang gering agung. Bener. Lah anu nasi jalan ke jeroan lan. Jalan, jalan, jalan. Nah, sing kén sang prakanggo, sang mangalaning dini, sang prapati. Yén jo ané patut matut né jalan do tunasan. Jalan kéné yang tuan. Dap-dap. Tunas ya. Sukerta kunang kedarni.